Maũvoo. Vilingi wa Maũvoo. Nĩ na ũkethya mũsyaĩĩsya nĩ syelilika mwendo wa saa 3 sya wĩoo, masaa ma Africa ya umĩlonĩ wa sua. Nĩ na wĩkwatyo kĩwĩoo kyaku kĩendee na kwĩthĩwa kĩ kya kwaĩla. Nĩ saa nzeo syavika ngũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ngũnengelelye maũvoo ala twĩ namo mwendonĩ wa saa 3. Sharon Ndinda nĩũtetheesya kwalyũla kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na nĩ katĩ wa ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masaku kwenda silikalĩ nene ĩũlũ wa mũuo ĩtũngĩĩe mũuo Masaku. Mũsumbĩ William Ruto kũweta silikalĩ yake nĩyovete kavyũ kĩlĩ kũkitana na ũlũsani. Nzĩa sya Azimio kũlũnga silikalĩ nikũsyaa matunda nĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Na mũvea wa KWS Matũngũlũ kũkũlw'a mavetange nyamũ ĩkũwetwa ta kĩkoyo ĩla yĩ katĩ wa andũ. Vilingi wa Maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Kumana na kwongeleka kwa syĩko sya ũvungũlu wa mũuo mũsyĩnĩ wa Masaku na mawĩthyũlũlũko, mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masaku Francis Mwangangi nĩwakũlya nzama ya silikalĩ nene ya kũthĩnĩkĩa maũndũ ma mũuo kauntinĩ ya Masaku yĩyove kavyũ kũlĩ kũsyĩmana na ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya syĩko sya ũvungũlu wa mũuo isionĩ kĩvathũkany'o na kũmakany'a na kũmosya matambya ala maĩlĩte. Daniel Mwongela nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Francis Mwangangi, na ũla nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ĩno ya Masaku, ndaneena ĩtina wa kyathĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa AIC Mĩw'anĩ, nĩwenda nzama ĩla yũngamĩe maũndũ ma ũseseei vaa Masaku kwosa na ũito kũkitana na syĩko sya ũvungũlu wa mũuo ila siendee na kumbũka mũsyĩnĩ wa Masaku na mawĩthyũlũlũko na kũtia ene nthĩ maendee na ũtalany'a wasyo. Masaku ĩkwĩthĩwe na a lot of insecurity across, o matukũ me ĩvu ĩtina nĩtũneewie university ĩ riot nũndũ wa andũ mawaĩtwe nũndũ wa insecurity. Oyu area ya Mĩngw'anĩ, ĩla nĩvo ve even office of the deputy governor na so many institutions, already vena challenge kya security. Kwambĩĩa saa 12 ũkethĩa andũ kũtembea kwĩna challenge. Kwoou nĩngwenda ũkũlya county security team maongelange night patrols. Kana nĩsaĩthĩa nĩtwaninĩvyo ngewa ya ũng'ei kana insecurity ĩno yĩvo yĩendee. Na personally, nĩngũ take that initiative. Nĩte county security team, I pay a visit to them, we sit down even with the stakeholders, nĩ kana tũmanthe the best way to map out and are not the criminal element within the community. Nũndũ Masaku tayo city ya mbee, ndyaĩlĩte ĩkala ĩte na mũuo. Ũngĩ nĩwaumbũla kana silikalĩ ya kaunti ya Masaku nĩkũkwatĩana na mĩvĩa ĩsu ya ũseseei kũsyĩmana na ing'ei ila siendee na ũthĩny'a ene nthĩ, mũno mũno isionĩ sya Mĩw'anĩ, vaa mũsyĩnĩ wa Masaku, Kariobangi, Katoloni, o ũndũ ũmwe na mawĩthyũlũlũko ma mũsyĩ ũũ wa Masaku. Ĩtaithũkũma na makenũka nesa ya wĩoo, makenũka mĩsyĩ kwoo. Even the county government under Mwandũ wa Vinya Ndeti, ti interest yaitũ andũ ma invest vaa na mayĩmbwa mayĩkala nĩ kwĩmbwa kũi ũsalama. Kwoou nĩ kĩndũ insecurity around Masaku na within Machakos town, we are taking it very, very, very seriously. Titonya ĩkala ũkethĩa andũ maitũ ona kũĩthya ng'ombe mĩsyĩ, meĩthya ikakuwa ũtukũ. Hapana, hiyo hapana. So the county security team, we will engage you so that our people can live peacefully. And by the way, nĩ constitutional requirement for any government kũ protect andũ both property and life. Kwoou we are doing a constitutional duty ĩla tĩmbete ineenea ngewa ya usalama within Machakos County. O kavindanĩ kau, mũnini wa ngavana kauntinĩ wa Masakũ nĩwaelesya kana nĩmekwĩthaa maitũngĩĩa mataa ma mulika mwizi ala maanangiwe kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o nĩ kenda kũtetheesya kũolanga ũvungũlu wa mũuo. O ĩngĩ ndakũlya ene nthĩ kũeka kwananga mataa asu. Mataa ala twĩthĩĩtwe twĩkĩĩte mataa ma usalama, security lights, nĩ vandalizĩtwe mbingĩ across, within Machakos town, even Teinangu, shamelessly around even governor's office. Hakuna hiyo mataa ishakuwa vandalized. The road all the way from Migwani here all the way to People's Park and where we have the new upcoming city. Andũ ma vandalizĩte mataa nũndũ wa still the same issue ya insecurity. Kwoou ta county government, under budget ĩla ĩnavĩtie, vena budget ĩsetĩtwe, budget ĩla nĩ ũsapotiwa nĩ revenue ĩla yumĩte kwa andũ ma Masakũ, nĩtĩmbwete ithi kwĩkĩa security lights. Na tũisyĩkĩa no twĩmbwa tũisisya ngewanĩ ĩno ya vandalism, nĩ kana andũ ala me na ũng'ei, we sort them out, nĩ kana taa isu syakana nĩsethĩa ũsalama nĩwongeleka. Mwangangi aneena kanisanĩ wa Mĩw'anĩ, vala kwĩ ũmũnthĩ wetha ndavika makanisanĩ me kĩvathũkany'o kũkwatĩanĩa na ene nthĩ syathĩnĩ sya ũthaithi. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta ĩũlũ wa walan'yo wa ũthũkũmi ũla ũkwĩtwa Four Point Plan, ĩũlũ wa ũndũ silikalĩ ĩvangĩthĩtye kũthĩnĩkĩa ngalama ya mĩkalĩle ĩla yĩendee na kũũmĩsya ene nthĩ. Ruto aneena ĩvinda yĩla ĩvikĩte ũthaithinĩ kũya ngalĩko sya Kajiado, na vala wathingĩlĩĩla kana silikalĩ wake nũkwĩthĩwa ũyaka masoko manini kwa atandĩthya vaa Kenya nĩ kana kwaĩlya ũtandĩthya woo. Ĩngĩ Ruto nĩwaweta kana yu ilovya sya silikalĩ sya kaunti nĩivikĩĩte na kũnenganwe syonthe. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Ũneenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mboya kauntinĩ ya Kajiado kĩla kĩetete vamwe makanisa maingĩ, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana serikali yake yĩna mĩvango ĩna ya kũtheesya ngarama ya mĩkalĩle kwĩvo kwaĩlangya ngetha ya aĩmi, kwongela ngalata kwĩ maũseo ĩtina wa ngetha, na kũmamanzĩa mũika mawĩa. Shida ya gharama ya maisha. Jambo la kwanza, tumesajili wakulima wote milioni 5. Na mwaka huu tumewapatia mbolea kila mkulima kiasi ya ile alikuwa anahitaji. Pesa ingine ya kuhakikisha kwamba tunaongeza mambo ya mbegu na mbolea kwa wakulima wetu mwaka unaokuja. Jambo la pili, tumeweka vile vile mpango kwa mambo ya ufugaji. Katika budget hii, for the first time, we have the largest budget in matters of livestock. Katika budget hii na mpango yetu, tumeweka mpango mkubwa ya dams. Tumesema, vile mmenisikia, tunajenga dams 100 kubwa, 33 tayari tumetengeneza kandarasi. Tunajenga dams karibu 1000 zile ndogo na karibu 3000 zile water pans. Watoto wanaotoka shuleni, wanaotoka university, wanaotoka colleges zetu ni karibu watoto 800,000 kila mwaka. Pia wao wanaingia kiwanjani na hakuna mpango sawasawa ya ajira. Ni vizuri tupange masomo, lakini ni vizuri hata zaidi tupange masomo wakikamilisha wawe na mpango ya ajira. Otherwise, hawa ndio wataenda kuhangaika, wataingia mtaro kwa sababu ya pombe, wamekosa namna, wataingia kwa madawa, wale wataingia kwa uhalifu, na tutapoteza vijana wetu. We must have a plan. Mũsumbĩ nĩwongela kũweta kana serikali ĩĩ ta ĩkũĩkĩĩthya kana ngarama ya mĩkalĩle nĩyoleka, ona ĩtina wa kwĩthĩwa na maũnyungunyĩsyo ĩtina wa mathooa ma syĩndũ kwĩthĩwa makwambatĩa yĩngĩ ĩtina wa mũtalatala wa kĩnandũ kũvĩtũkĩthw'a. Ũtee na kĩĩ, Ruto nĩwawete kana nũkwatĩte mbau serikali sya mĩtuo kwa kũelesya kana vai kaunti ona ĩmwe va Kenya ĩtaĩtye serikali ĩtina wa mũvea wa kĩnandũ kũnyaĩĩkya silingi bilioni 31.4 kwĩ kaunti 47 va Kenya. Ũu wĩka ĩtina wa magavana manethĩĩtwe moolalamĩka kũselewa kwa mbesa ii, kĩndũ kĩla meũweta ta kĩnaũngamĩtye maendeeo kauntinĩ kĩvathũkany'o. Ina sabotage counties, bla, bla, bla. Lakini mimi nikawaambia, ile kitu siwezi kufanya ni kwenda kukopa beyond ile pesa. Hiyo mambo ya zamani ya kukopa pesa kiholela, mimi siwezi fanya. Hata kama tutangojea another one month, wacha tungojee ndio tukusanye ushuru ya Kenya. Sasa walikuwa wananipigia kelele 6 months ago, leo nimelipa pesa ya counties yote. Hakuna county inadai mimi hata shilingi moja. I have paid. This week, I have paid all the money. Sijui kama tunaelewana. There is no single shilling county inadai national government. Last year, walivuka na madeni ya counties. This year, nimesema sivuki na deni ya mtu yeyote. This week, we have paid all the counties. Sasa muko na pesa kwa accounts zenu, almost 110 billion muko naye. Sasa endeleeni sasa kupanga mambo ya wananchi. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. O na kwĩthĩwa mbua Ũkamba ĩtethĩĩtwe ĩyĩka nesa, kĩwango kĩnene kya ngetha ĩlembetanĩ ya Ũkamba kĩthĩĩtwe kĩyanangwa nĩ mĩtutu na kũtuma aĩmi matakwata ngetha nzeo o na ĩtina wa kũvanda malĩu ma mbua nini. Ũu wawetwa nĩ avisa wa mũvea wa kũtana na mang'alata NDMA Francis Koma, vala wakũlya ndongoi vamwe na mĩvea kĩvathũkany'o ya maũndũ ma ũĩmi kwosa matambya ma kũmanyĩsya aĩmi nzĩa sya kũkitana na mĩtutu ĩla yanangĩte kĩwango kĩnene kya ngetha Ũkamba, vamwe na kũtheesya mathooa ma ndawa sya mĩtutu kũtetheesya mũĩmi kũkĩlya ngetha ngalĩko sya Ũkamba. Onesmus Kyalo, mwandĩki witũ wa maũvoo. Ĩtina wa aĩmi aingĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũvanda malĩu ma mbua nini na kĩeleelonĩ kya kũkwata ngetha, amwe ma aĩmi methĩĩtwe mateũkwata ngetha kwĩanana na wendi woo. Ũu w'onthe wetetwe nĩ wingĩ wa mĩtutu ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na ĩla yawetwa kwĩthĩa nĩyo kĩtumi kĩnene kya kũtũnga mũĩmi na ĩtina. Ũu waumbũlwa nĩ avisa wa kũkita na mang'alata, Francis Koma, vala aweta aĩmi nĩmaĩle kũnengwa maũvundĩsyo me mwanya ĩũlũ wa kũkita na mĩtutu, vamwe na ĩvinda ĩla maĩle kũtwaĩsya ĩseso ya kũkita na mĩtutu ĩsu. Twĩthĩwe twĩ na mikakati. Immediately we start planting, let's prepare our farmers kũthooa na ndawa ĩla yaĩlĩte, nĩ kana wĩthĩe now they are ready. Na makwambĩĩa spraying at the budding level, nĩ kana wĩthĩe itwawini twĩndũ tũpi. Koma nĩwaweta iwango sya mĩtutu nĩ mbingĩ mũno Ũkamba kumana na kwĩthĩa amwe ma aĩmi mateũkũmanya ũndũ wa kũkita na mĩtutu ĩsu, kĩndũ kĩla kyonzetye ngetha nzeo Ũkamba, vala aweta mĩvĩa ya ũĩmi ĩna kĩanda kya kũtetheesya mũĩmi kũkita na mĩtutu ĩsu, vamwe na kũĩkĩĩthya mathooa ma ndawa nĩmatheea no kana kũtetheesya mũĩmi kũunĩka na ngetha. Itwaĩlĩte ũmanye things are not normal. That's why we are talking about climate change. So this thing, when they come, is when we talk about them, is not the right thing. Twaĩlĩte kwĩthĩa ĩvinda ĩla twavanda, prepare the farmer ethwe ena ndawa. Na actually what you need to do, signs sya kũsisya kana ve na kĩndũ, no kũkũna ĩthangũ ĩ mĩndũ mũmea ũu, wone o kaindo, just something flying. Get to know those things are coming. Start at that point. Wa start at that point, I'm assuring you that you will succeed. Na extension workers are there. But you see, one of the things that we like, I know it's because of capacities. Tũtonya kwĩthĩa tũtena capacity. But at the end of the day, itũ need kũseũvya mikakati, either wĩthĩe from assistance from the national government, from the county government, from the donors. Can we have that advance arrangement wĩthĩe twa prepare our farmers, even if it means wĩthĩe twa subsidize the price, wĩthĩe it is half price, and these correct medications are available? Ĩngĩ nĩwaweta kana aĩmi aingĩ methĩĩtwe mateũkwata ngetha kwa kũlea kwĩthĩa na ũmanyi wa ĩvinda ĩla maĩle kũkitana na mĩtutu ĩsu. Actually, even me, I will not talk about relief. No, I will relieve pesticides or whatever. Let it be available at the local vets in the region. Then let it be subsidized. And I think you will be able to move. Nũndũ yu ta yu ethukĩĩsya ngewa ĩsu ũla ũndũ ĩnaneena, it's like tũvikĩte vandũ ũkethĩa yu now, ona wakũna ndawa tũikwĩw'a. Why? They have become too many. Na alafu kũkũna ndawa, ũka mũndũ akũna ndawa vaa ĩũlũ, twĩkalaa twĩvithĩte ũngũ. So the methodology of also spraying is another issue. So when you spray wrongly, kana ũspray vaa ĩũlũ, tũla twĩ kũũ ungu tw'o twatiwa tũũ celebrate. Ũũ nĩ makũkĩla moko atũnonaa wĩ mũĩ. So I think these are the things we have to do things unusual. Kavindanĩ kaa amwe ma aĩmi maendee na kũthusya lĩu woo, iwango sya ngetha yoo amwe tiyo ĩnaĩ wĩkwatyo woo kumana na kwanangwa nĩ mĩtutu, o na kwĩthĩa mbua ĩnaĩ nini ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Us as the leaders of the people, Can we be proactive? Can we give early warning? Immediately twambĩĩa ũvanda, ambĩĩa ũlilikany'a farmer, ũmũtavye now it is time to start buying the right pesticide. Nũndũ definitely whenever there is good rains, you expect all these things. So I think that is what is there. It's unfortunate, it will affect. Actually, it may affect so much. Ti livota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya kwa ĩvinda ĩasa nĩyĩthĩĩtwe ĩitĩsya silikalĩ ya President William Ruto kwĩsĩla kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo. Nthĩnĩ wa mũtalatala mweũ wa ilovia, ngwatanĩo ĩĩ nĩnawetete kana nĩtonya ũsyoka maandamano ethĩwa mũtalatala ũsu nũũvĩtũka mbungenĩ. Kũlilikanwe, Azimio yĩthĩĩtwe yĩkũna kĩthũi kana yĩna ayũmbe ma kwĩana mbungenĩ nene. Yu ĩtina wa ngalĩko ĩĩ ya ũlei kũmbwa nthĩ mbungenĩ na Finance Bill kũvĩta, nĩ manatangasie ũmbano wa awanda wa kelĩ ũũ ũkĩte kĩwanzanĩ kya Kamũkũnji mũsyĩnĩ wa Ilovi, nzikaĩonĩ sya kũsũvĩana kana kũsũanĩa vamwe na aatĩĩi moo ĩũlũ wa ĩtambya yĩla mekwosa. Yo masavu ma Azimio nĩmethĩawa maisya matunda. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kyumwanĩ kĩĩ na Benjamin Mwaka. Vakuvĩ myei ĩtatũ kuma ngwatanĩo ya ũlei na silikalĩ kwĩw'ana kũkwatĩanĩa kũmantha ũsũngĩo maũnyungunyĩsyonĩ ala matumĩte ateti ma ũlei maitwaĩĩsya maandamano. Kũka kũvikĩa oyu, veonekana vai na ĩtambya o na yĩmwe ya maana yĩonekana yaaĩsa kũvikĩĩwa, ũvathũkanu na wĩkwatyo ũla Azimio yaĩ naw'o. We have absolute faith with the team and ask that every member of the coalition to give them the necessary support. Kĩtuĩ kĩmwe kĩnene kĩla ndongoi ya ũlei Raila Odinga ũneekwetye kĩmũune kũkony'a ũw'o, ũtheu na wĩananu maũndũnĩ ma ũnyuvani nĩ ũneenany'a wa vamwe wa silikalĩ na ũlei wa bipartisan, ũla ĩtina wa kwambĩĩa myei ĩlĩ mĩvĩtu ũneesie kũkima ngũta na kũthela ĩmwe kwa ĩmwe oou vate na ũsũngĩo, na kũtia Azimio yĩendee kũkũnĩka mũno. It is not even in good faith to start with one demand after another demand and with ultimatums in between that if you don't do this, we will halt the talks, we will suspend the talks, we will actually cancel the talks. O na ivathũkany'onĩ ila syĩkũmbĩlĩte kyama kya Jubilee na kĩla nĩ kĩtuĩ kĩmwe kĩnene kya ngwatanĩo ya Azimio, mũkalĩ ũmwe wa Jubilee ũtongoew'e nĩ mũyumbe wa Yala Kanini Kega no ũendee kũkusĩsya kyama kĩĩ ngalĩkonĩ ya silikalĩ. Ngalĩkonĩ ĩĩ ĩngĩ, naw'o ũla ũngĩ ungu wa Jeremiah Kioni no ũendee kũweta Jubilee yĩ Azimionĩ, ngusanĩsyo ila ona ũla ũnaĩ mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kwa kũvikĩa ũmũnthĩ ũtesa kũitaany'a we mwene, na ila sietete ũkũno mũnene kwa ũũngamĩi wa Azimio. We, of course, must underscore the need for party discipline. There is no option about this. Every single member of a political party or the coalition of Azimio should ordinarily adhere to the tenets that govern the coalition. Na kya mĩtũkĩ nĩ kũkony'a muutĩa wa ngalama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle, vala ona ĩtina wa Azimio kũtĩsya kũũngamya mũtalatala wa silikalĩ wa kĩnandũ, yani finance bill, ũla yĩthĩĩtwe yĩiweta wongeleele syoki ĩito ngingonĩ ya mwene nthĩ kwĩsĩla ngalama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle. Mũtalatala ũũ nũnesie kũvĩta na kula mbingĩ vyũ mbungenĩ, na yu weteelwe kwĩkĩwa saii nĩ Mũsumbĩ William Ruto no kana kũtw'ĩka mwĩao. Until all these are agreed upon, the joint bipartisan talks remain suspended. Kenya Kwanza has up to midnight today to comply. Should Ruto overrun the National Assembly, we will regroup and overrun him in the wider National Assembly of the whole people of Kenya. Naona bado tear gas iko njiani. Na sisi sio wenda wazimu. Na yu ĩla maũndũ aa onthe mavalũka, nzĩa yoka ĩla Azimio yĩsĩ nĩ kũtelemya kũsyoka malelũnĩ kwĩsĩla maandamano. Kwa ngelekany'o, ũneenany'a wa bipartisan ngalĩkonĩ ya silikalĩ, ona ĩtina wa kũnenga ateti ma ũlei mwanya, yatũlaa mũtĩ Azimio kwa kũete mawendi maingĩ mesanĩ me ũtee na wĩw'ano wa mbeenĩ. Kũkony'a ũtongoi wa Jubilee, ateti ma silikalĩ methĩĩtwe maiweta nĩ haki ya kĩla mũteti mevo ayumbe kwĩsa kũĩa nĩ ngalĩko yĩva ĩla maĩle kũthũkũma nayo ĩtina wa kula nene. Na kũkony'a finance bill, kyeva nĩ kana ona ayumbe aingĩ ma ODM na syama kĩvathũkany'o sya Azimio nĩmanakũnĩie kula kũũvĩtũkĩthya mũtalatala ũũ mbungenĩ. Kuna wengine walitoroka badala ya kuja kupiga kura vile wananchi wamewatuma, wakajificha. Saa hii wanatuandikia barua, "Oh, nilikuwa kwa daktari, oh, sijui nilikuwa wapi." Wewe umechaguliwa kwa sababu ya kazi moja peke yake. Siku ya kupiga kura ukuwe pale kupiga kura ya kutetea wananchi, si ndio? Pia wao tumewaandikia wao barua. Wacheni Kiingereza mingi, nini, nini, oh, sijui nini, sijui umeandikiwa barua na sijui chama gani. Wewe unaandikiwa barua na chama, na hawa wenye walikupatia kura, barua yao umesoma? Hawa ambao wanataka kazi, barua yao umesoma? Ama ni aje? Ama ni namna gani? Soma barua ya wale watu wamekuajiri, my friend. Na yu Azimio nĩsyokie vaku ĩngĩ. Wakelĩ ũũ metho onthe meĩthĩwa masyaĩĩsye ĩkomano ya Awanda Kamukunji, vala kwa ĩvinda ya mbee ndongoi sya ngwatanĩo ĩĩ syĩkwĩkwatw'a ũtangaasĩa aatĩĩi moo nĩ maandamano imbya kana kethaiwa kwa nzĩa yĩva ĩngĩ. We have decided to invite Kenyans to a consultation at the Kamukunji grounds next Tuesday, the 27th of June at 10 a.m., where the next course of action will be decided. Tunaongea tu, gharama ya maisha imepanda, lakini hatuelewi imepanda kwa sababu gani, ama ni mpango gani tutaifanya ndio iteremke. Ndio unaona watu wengine wanazungumzia hiyo gharama ya maisha mpaka wanaweka sufuria kwa kichwa. Hawakuelezi hii kuweka sufuria kwa kichwa itasaidia kupunguza gharama ya maisha kwa njia gani? Na wamesema watarudi kwa barabara siku ya Jumanne. Tumewakaribisha, hakuna shida. Si barabara ziko tu, kuna pahali zimeenda, kuna pahali zimeenda. Bora tu, bora tu, bora tu wasiharibu mali ya Mkenya. Hiyo tu. Hiyo no go zone. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsyaĩĩsya, twĩamba kwosa ũthyũmũo nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, nĩtũsyokethetye. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavilany'a mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩ makwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Seũvya maisa na insurance. We nĩwĩsĩ kana kwĩna mĩtalatala ya kũatĩĩa kũĩvwa ĩla ngalĩ yaku yakwata mbanga, yanangwa, kũywa kana kũũmĩsya? Manyĩthya volisi mĩtũkĩ no kana kũnengwa valũa wa kũweta. Manyĩthya kambuni ya insurance kyonthe ĩũlũ wa mbanga, kũũmĩa, wasyo kana wanangĩko ũla ũũkonanw'a na ngalĩ yaku kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyeka. Kambuni nĩkũĩkĩĩthya maũvoo asu na kũĩkĩĩthya mavalũa aa: ũvoo wa ũla wosete insurance, mavalũa ma kũandũa ndĩvi, valũa wa livoti ya volisi, vamwe na driving license ya ndeleva. Kwatĩanĩa na athũkũmi ma insurance ta maovisa ma kwĩka ũkunĩkĩli, kũthũima na kũĩkĩĩthya wasyo vamwe na kumya livoti syonthe ila syĩthĩwa sya vata. Ngalĩ yaku nĩkwĩkĩwa ũkunĩkĩli na kũmanyĩka kĩwango kya wanangĩko. Kambuni ya insurance nĩkũnengane notice vamwe na lũũsa wa kũseũvw'a kwa ngalĩ yaku garage. Na ethĩwa ngalĩ yaku nĩvĩtĩte kĩwango kya kũseũvw'a, kambuni ya insurance nĩkũĩva kĩla yaĩlĩte. Ovisaa wa kũtala lato wa ngalĩ kana motor assessor nũkwĩka ũkunĩkĩli ethĩwa ngalĩ yaku nĩseũvĩtw'e ũndũ yaĩlĩte ĩtambĩte kũtũngĩwa mwene. Yu nĩwamanya. Ũvoo ũũ watwa kwaku nĩ Insurance Regulatory Authority, IRA. Bima bora kwa taifa. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye ĩmwe. Mũvea wa kũthĩnĩkĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, nĩ wendeka kũsima na kũvetanga nyamũ ila syĩthĩĩtwe iivithũkĩa indo sya ene nthĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Matũngũlũ kaũntinĩ ya Masaku. Yu tĩ mwene nthĩ ũmwe kuma Kĩsukĩonĩ aendee na ũtalany'a wasyo ĩtina wa malondu make ana mũthemba wa Dorper ma lato wa silingi 250,000 kũvithũkĩwa ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ na kũawa nĩ nyamũ ĩla ĩkwĩsilĩlw'a nĩ ta kĩkoyo. Ene nthĩ ma asu nĩmaelesya wia woo kana onamo me mũisyonĩ wa kũvithũkĩwa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ, na mũno syana sya sukulu, vala yu menda maovisaa ma KWS kũvika kĩsionĩ kĩu na kũkuthũa nyamũ ĩla ĩtonya ĩtha yĩvithĩte vau. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Ĩvinda ya mbee nyamũ sya kĩthekanĩ kũvithũkĩa indo sya ene nthĩ kana malĩ ya ene nthĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Matũngũlũ. Aa maelesya kana wethĩwa wĩ ũkũno woo mũnene kũkwata ngalama ĩtina wa malondu moo kũvamĩwa kana kũvithũkĩwa masaanĩ ma wĩoo nĩ nyamũ ĩla matanesa ũmanya nĩ yĩva. Ana atatũ meema kana meema vu, na ĩndĩ ndũũme ĩsu. Na vandũ vala syĩvingĩwe o na vailĩswa ĩ mũndũ kana ngitĩ kana kyaũ, ĩndĩ kĩndũ kyu kyu o na ĩtũsaanĩw'e kĩlĩsangile ata. Na kyaũmanga, kĩyũmĩlaa vaa ngingo, kĩĩte vaa ve mavũi. Kyamina vu ĩkai yĩla yĩngĩ, kyamina vu ĩkai yĩla yĩngĩ, yatia yatilanga. Makĩlĩte kũkĩlĩla kũũ ĩũlũ, ta vuti, ve ũkũta wa mavia, ta vuti 4. Na ta ũsisya yambaa ũkwata au mũtwe, ĩkamba ũvũnyoa mũtwe vyũ, yĩkakua kyongo, vaa yĩkakua ũu w'ongo w'onthe. Alafu then ĩkasyoka yĩkatĩĩa yu vaa kĩthũinĩ, vaa mavũinĩ, yĩkakua mavũi onthe vamwe na ngoo. Yĩla ya ndũũme, ndũũme ndĩnakwatwa kĩthũinĩ ĩkĩtie ũkũwa vaa kwa ĩ mĩio ĩno ya kũwa vyũ. Ene nthĩ aya maelesya kana meĩsĩkwa kana nyamũ ĩĩ nĩkwĩthĩwa ne mũthemba wa kĩkoyo, ĩthĩwa yĩ na mbũa nene ila ivikie na ũkaa kana kũkalya nyũmba ĩla yĩvingĩwe malondu aya, na ĩtina kũtonyelela nthĩnĩ na kũmaumanga nginya yatia makw'a. Alĩlya wia twĩona ũvw'a ta wa kĩkoyo. Mũtune na mwiũ, kwoou twonie ta kĩkoyo. Ũmwe nũtonya kwĩthĩwa wĩ mũisyo kwĩ ene nthĩ ala matonya endeea na ũvithũkĩwa indo syoo. Maendekethya vekĩwe matambya maĩlu nĩ mũvea wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, kũĩkĩĩthya kana nyamũ ĩĩ nĩyakwatwa. Ethĩwa ve nyamũ ingĩ syĩvithĩte kĩsionĩ kĩĩ nasyo kũkuthũa kuma katĩ wa ene nthĩ. Navu ĩtina nĩ mĩĩ, navu ĩtina nĩtwakuthũĩte mbiti vaya. Vaa ĩtheo ve kasilanga ke vandũ vaya ũu. Nĩtwakuthũĩte mbiti vu mũthenya. Yĩĩ kwĩ kũthanũku. Na twakuthũa mbiti ĩsu nĩyasyembie yang'okelwa vaa nzĩanĩ ya kĩlany'o ya kĩthekanĩ. Kwoou tũiũkũlya andũ ma game kana nĩmatonya ũmanya ĩ kĩndũ kyu nĩ kyaũ na tũtonya ũkĩsiĩĩa ata, nũndũ ũtũi ũũ wĩ na andũ aingĩ me na malondu. Na ti vaa kwitũ yu no, na ona mbũi, ona syĩndũ ingĩ. Kyauma vaa kĩyũthi vangĩ kĩkĩ asara ũndũ kĩkĩie asara ĩnenevete vaa. Ĩĩ, ũmakũlasya ũndũ matonya kwĩka. Ĩwa mũnene kana amanyĩw'a ala meũtambũka masukulu masaanĩ ma kĩoko kana ene nthĩ kũtukĩwa masaanĩ ma wĩoo nĩmatonya ũvithũkĩwa nĩ nyamũ ithi na kũmaũmĩsya. Ve waĩlu vakekĩwa ũkunĩkĩli na nyamũ ĩĩ kũvika na ũvetangwa kĩsionĩ kyoo. Andũ ma game nĩmea matate juu chini, nũndũ nyamũ ĩsu vaa yu woona ivaa malondu, endelee kũkomana na mũndũ nĩ kũmina. Maĩle osa atũa. Ĩthe ti ũu mamanthe ũndũ matonya ĩkĩa mũteo kũu wĩkĩte nyamũ isu in case no ĩkwatwe. Andũ ma game ũu tyendaa wĩthĩe nĩmatangasĩa andũ, na vau vowaĩwe malondu nĩ vakuvĩ nzĩanĩ ya syana syendete sukulu kwakya nĩ ũkwatwa nĩ kũũmwa ĩ nyamũ ĩsu tũi ũndũ twĩsĩ ĩ myaũ nĩtonya ũaa syana kana o andũ aina maendete ndũnyũ. Tũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. O kavindanĩ kau, nyamũ sya kĩthekanĩ nĩsyendeeie na kũtũnga kĩsomo na ĩtina na kwananga malĩ mbingĩ ya masukulu. Mevo matangi ma kĩw'ũ isionĩ sya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ũvonge wa Kibwezi na Makĩndũ, kauntinĩ ya Makueni, Christopher Kĩtũa, nĩ kana amanyĩw'a aingĩ nĩ meũvika masukulunĩ me asele maikĩa kũvithũkĩwa nĩ nyamũ, na mũno nzou na nyamũ ingĩ ila syũkĩla kuma mũtitũnĩ wa nyamũ wa Tsavo na kũlika mawĩkalonĩ ma ene nthĩ, vala o ĩngĩ ũkũeta amwe ma amanyĩw'a ta meũtĩĩa masukulu kumana na wia wa kũvithũkĩwa nĩ nyamũ. Ken Mũlinge nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Christopher Kĩtũa, ũla ĩngĩ nĩwe mũnini wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ ya kũtetea mavata ma alimũ ya KNUT kauntinĩ ya Makueni, nĩwaweta iwango sya kĩsomo ta siendee kũthĩ isionĩ sya Kibwezi kauntinĩ ĩĩ, kumana na ũvithũki wa ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ wa nyamũ sya kĩthekanĩ, mũno nzou ila syĩthĩĩtwe iyananga malĩ ya ene nthĩ vamwe na malĩ masukulunĩ. Kĩndũ kya mbee, sasa Kibwezi, nĩkwĩthĩĩtwe kwĩna mathĩna ma nyamũ sya kĩthekanĩ. Ĩvinda yĩngĩ o tamu ĩno tũnethĩiwe twĩna nzou ila syalikile sukulu wa Olelenzi Primary, na syekala vandũ ĩvinda yasa, na twamantha andũ ma KWS mekala mũno. Kwoou nĩtũkũlya o ta ũu, kwĩsĩthwa nyamũ syavika kũndũ nĩsyoswa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Ĩvinda ĩla yĩngĩ Thange tũnaĩ na mũnyambũ, na ĩvinda yĩngĩ Lũkenya tũnaĩ na nyamũ nzou. Na nĩ kĩndũ kĩthũku mũno nũndũ masukulu, syana nĩsyũkĩa kũka masukulu tene, na nyamũ ii nikwatie kwĩka wathavu, nũndũ o ĩvinda mĩtũkĩ Masakũ Ndogo, kũndũ kwĩtawa Ĩng'ola Mbaa, nĩkũnooaiwe mũndũ nĩ nzou. Kĩtoo aiweta ta vethĩĩtwe na ũtulu mwingĩ kuma kũla kwĩ maovisa ma KWS ala mekwenda ũtethyo, ayenda mũvea wa kĩsomo kũmatetheesya kwona ũndũ kĩsomo kĩkũendeea kũkwatwa mbau nĩ kana kĩikese kũtongwa na ĩtina nũndũ wa nyamũ sya kĩthekanĩ ila sinaĩkie kĩsionĩ kya Kibwezi. Ĩla nzou syooka nthĩnĩ wa vicinity, for example, ve mũnyambũ ũwetelwa Thange, ve nzou syĩ mwondo wa mũtitũ, syana mavinda maingĩ nikĩaa kũka sukulu. Ona imwe ilea kũka sukulu vyũ, na ingĩ itũkaa sukulu syĩ nzele, nũndũ nĩsyũkĩa maisha moo manangĩka. Aya, ingĩ nzou ingĩ nikwatie kwa kuma sukulu, otasyo ikoaa matangi ala mekĩtwe kĩw'ũ na kwananga mĩtĩ. Kwoou kĩu kĩna wasyo mũnene ithyĩ ta alimũ, na syana mbingĩ nĩ affected nũndũ mena thĩna. Vaa Kĩtoo aikũlya silikalĩ ĩtetheesye masukulu kũtũngĩwa ngalama ĩla makwatĩte kuma kũla kwĩ nyamũ sya kĩthekanĩ, na ingĩ nyamũ ii kũtũngawa mĩtitũnĩ ĩla syumĩte kĩla ĩvinda syakĩla nĩ kana kũeka kũtuma syana iendeea na ũkola masukulu. Tũkũlya KWS yose atũa na serikali, nũndũ kĩndũ kĩu nĩ kĩthũku mũno. Ĩla mũndũ wooawa nĩ nzou, kana nzou syananga lĩu wa andũ, kĩĩ ũkwoswa na ũlĩtu ũla waĩlĩte. Lakini mũndũ nũtonya kũawa na oawa, atĩkala myaka mingĩ atesa ũkompensatewa. Mĩmea yoo yanangĩka, ĩtĩkala myaka mingĩ ĩtesa kũkompensatewa kana kũĩvwa. Kwoou nĩtũkũlya ithyĩ ta andũ ma KNUT tũtetee, nĩtũũtetea kĩu mũno, tũitetee andũ maitũ ala matũnengae syana sitũ tũkasomethya, ona alimũ aingĩ makanangĩwa syĩndũ syoo na asyai maitũ. Kwoou kĩu nĩtũkũlya kĩsiw'e mũno, asasa ũpande wa Kibwezi East. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Deputy County Commissioner wa Mbooni John Cheruiyot nĩwenda asyai makwatĩanĩe na ũtongoi wa silikalĩ kũkũna mũngũ ũtũmĩi wa ndawa na nzovi mbatane na ila waweta tasyo itumi nene ila itonya ũtũnga kĩsomo na ĩtina na mũno katĩ wa amũika. Caleb Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Akĩneenea Mbooni nthĩnĩ wa kyathĩ kĩmwe kya sukulu, John Cheruiyot, ũla nĩ DCC Mbooni ya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩwaweta kana silikalĩ wĩ mũsalĩnĩ wa mbee kũkwata mbau kĩsomo, na vala waelesya kana silikalĩ nĩvathaa kĩmanza kya mbesa kya kũkwata mbau kĩsomo kya kĩla mũmanyĩw'a. National government is supporting learning, supporting these kids. Are you aware that per capita, the capitation funds that goes into this learning per child per year is 22,000 plus? That is coming from the national government to support these kids. That is in 1 year. So we want to ask you parents, let us support our children. Ũneeni wake ũkĩkwatwa mbau nĩ Regional Director wa kĩsomo ĩlembeta ya umĩlonĩ wa sua, Titus Mbithi. For the parents, things have changed. You see now our livelihoods are threatened. We are no longer harvesting the way we used to harvest. Irrespective of where you're coming from. We used to have the Kenya Highlands. They would grow tea, coffee and stuff like that. Weather has changed. Here where we are, used to be very productive. That has changed. Now the entire world is changing in terms of the cash crop that they are growing. So as a parent, the only cash crop that the rest of the world is growing currently is education. Nĩ kavindanĩ kau na vala wendaa asyai makwatĩanĩe na ũtongoi wa silikalĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmakũna mũngũ ũtũmĩi wa mbũkĩ na ndawa sya kũmila, na vala waelesya ta syo itumi nene ila itonya ũtũnga kĩsomo na ĩtina isionĩ ii sya Mbooni. Some of the key issues that are affecting education are drugs. And if it is within the community, there are drugs, illicit brews, and all that manner, all those things, they are going to affect our learning institution. We want to appeal to the communities. within the surrounding the institution, learning institutions, within this sub-county and the county, that we work together to ensure that we remove the ills and we promote the good. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ve vata kanisa ĩkatetheesya amũika kwĩana na kũseũvya ũnĩ woo, na mũno kwĩkala mĩkalĩle mĩseo ĩte ya ũseleke ĩvindanĩ maũndũ maendee kũalyũka. Nĩ ũneeni wa atumĩa kana CMF ma kanisa wa AIC Kĩkatinĩ ĩla yĩ Senganĩ Matũngũlũ kavindanĩ kala methĩwa na ũthaithi na kyathĩ kya kũtanĩa kũkĩlanĩlya kĩlasi kyeũ nthĩnĩ wa masomo moo ma Kĩklĩsto. Boni Mũtĩsya nĩwavika na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Atumĩa ma kanisa matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Shem Mũisyo maweta kana ve vata mũika ũkaendeea na ũkwatwa mbau, mũno mũno kũthengeew'a mĩsinginĩ ya Kĩklĩsto, kũĩkĩĩthya kana nĩmethĩwa na woni wa kwaĩla ala methĩwa na kyathĩ kĩ mwanya kya ũtanĩa kũkĩlanĩlya kuma kĩlasi kana kĩwango kĩngĩ kanisanĩ woo. Mũisyo aelesya kana ũkethĩwa wĩ ũndũ wa kũmakya ethĩwa asyai ma oyu maikwata mũika mbau na kwĩthĩwa nũtonya kwĩkwatw'a ĩvinda ya ũnĩ. Ĩvoyee mũika, nĩmwĩsĩ, na maima support kwĩsĩla mboyanĩ na ikundinĩ, nĩ kenda mũika ndũkae. Nĩmwĩsĩ yĩĩ nĩ ĩvinda ĩthũku, na especially kwa mũika. Kwoou, as ta tĩ aũme ma CMF na ũtongoi wa kanisa kwĩsĩla pastor, tĩvoyee mũika na tũyũ support kenda kanisa yĩendee. Yũkĩte, tĩna mũika, tĩna andũ ma youth, na aũme aa maũngye vaa mena andũ aima, mena youth yũkĩte. Kwoou naliliu kanisa ũũ myaka yũkĩte, tĩketha na aũme aingĩ kũvĩta ona me vaa. Kĩla mendekethya mũno nĩ amũika kũlũngwa na mĩtuo ya matukũ aya, na mũno mũno ya mĩtandao. Ala amũika aingĩ matonya kwĩthĩwa malikaa maũndũnĩ ma mĩtandao na kũweta kana no maliko makanisanĩ. Ateo ve vata makalika kũla kwĩ makanisa makanewa maũtao mbeange ĩũlũ wa mĩkalĩle yoo. Kyu no kĩ affect mũno, nũndũ mũno mũno syana syendaa vala sikwona mũndũ ũla ũkũma challenge, lakini ti mũno mũno nthĩnĩ wa media, media ndĩmba ĩtonya ũkwata kana vala mũndũ mwene ũtonya ũkwata. Kwoou mũno mũno nĩ kenda ũkesa nĩkaumĩlwa nyũmbanĩ ya Ngai nĩ kenda kakaewa nesa na nzĩa ĩla yaĩlĩte. Ĩngĩ mawetaa kana kanisa yaĩle ũtũmĩka kũmina ngusanĩsyo sya mĩsyĩ na mathĩna maingĩ ala mekumbĩlaa mĩsyĩ, kwendekethya mũno amũika ala makwamĩte mĩsyĩnĩ kũlea ũlika makanisanĩ maume kũndũnĩ kũla kũtonya ũmekĩa mĩisyonĩ. Nĩenda kwasya syana ila syĩ mũsyĩ, kana asyai ala me na syana syĩ mũsyĩ, masyelekelye ĩkanisanĩ, nũndũ ĩkanisa nĩyo yumasya mwelekeo ũla mũseo na mũũngamo mũseo wa kana nĩ kwambĩĩa ĩkanisanĩ. Kyathĩ kĩĩ kya ũkĩlanĩlya kĩlasi kĩngĩ kana graduation maweta kana methĩĩtwe makĩeteelete myaka mingĩ, na ũmũnthĩ nĩw'o mũthenya wa mbee vyũ kwĩthĩwa na kyathĩ kĩĩ kanisanĩ ũũ ĩtina waw'o kwambĩĩwa. Twĩ na ũtanu mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nũndũ aũme aa mambĩlĩlye kũsoma mwakanĩ wa 2014, na makua ĩvinda ya myaka 10, na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ na ũtanu mũnene nũndũ wa kwona aũme asu mai graduate nthĩnĩ wa doctrine sya kanisa yitũ ya AIC. Kwoou twĩ na mũvea mũnene kwa Ngai, na mboya yitũ nĩ Ngai aũngamye aũme aya nesa, me aũme alũngalu ta Noa, mũthũkũmi wa Ngai. Mũndũũme amina kũlũngala, iveti nilũngalaa, na syana iilũngala, na mũsyĩ mwaĩlu wumaa ĩkanisa yaĩlu, na ũyuma nthĩ mbaĩlu. Ndeto syonthe ila Yeova ũneenete tũkeekaa. Kuma Kĩkatinĩ AIC Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Andũ ala mena mĩtuo ya kũvenana itheka ngalĩko sya Mombasa yu nĩmaumĩw'a ũkany'o mũnene nĩ ngavana wa kaũnti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, ĩtina wa maũvoo kũweta kana kĩtheka kĩla kyakĩtwe sivitalĩ wa Kongowea kwĩthĩwa kĩilikĩlwa nĩ andũ matesĩwe. Lakini nasikia ya kuwa kuna mtu anadai ya kuwa ati hii ardhi ni ardhi yake. Simjui, lakini sasa mimi nataka niseme hapa tena, hii iweze kuwekwa na inukuliwe ya kuwa nilizungumza maneno haya ndani ya Kongowea. Pengine nife, pengine siko tena, ndio ile siku ambayo kwamba tutaweza kusema ya kuwa kuna mtu anataka kuchukua ardhi. Yaingiliana vipi akilini pahali kuna sipitali mtu adai ni ardhi? Waziri wa ardhi and the people from finance na legal, we will go out. Kama ni kuweka kesi ambayo kwamba itakuwa ni kesi ya maana tena, sasa nataka tufanye search. Huyu ambaye anayedai ya kuwa hii ardhi ni yake, afanyiwe search, tujue ardhi zote katika hii Mombasa ni gani na gani anaidai. Yeye ata claim hii. Mimi nitafuata na nitafanya kila utafiti wa ardhi zote katika Mombasa. Kama kuna jina lako ama biashara zozote, tutakutafuta pale ulipo, kwa sababu maisha ya watu wote hapa, huwezi kunizuia kujenga sipitali katika maeneo haya kwa sababu ya ulafi wa mtu mmoja. Mimi kama Abdulswamad Sharif Nassir, hawa mawaziri, hamna aliye na nyumba wala ploti Kongowea. Mimi nitawaomba nyinyi, kwa sababu kuna baadhi ya barabara nyingine tunajaribu kujenga, lakini kwa bahati mbaya watu wameamua kujenga mpaka katika barabara. Hatuwezi kuwacha legacy ama kumbukumbu ya kwa mimi nilijenga barabara ya zigzag. Mũsyaĩĩsya ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kya kũea mwana, Ndakĩtalĩ Charles Nzioki etũelesya ĩũlũ wa syana ila isyaawa na mathĩna mana kana mamutha amwe kwĩthĩwa mateũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. Nenda ũneenea kwa kwambĩa twenda ũneenea na tũmĩtaa congenital defects. Congenital defects nĩ kala wĩthĩaa kana nĩkasyawa kena mamutha matevo kana mateũthũkũma nesa. Na nĩtwĩthĩĩtwe twona twana twingĩ twĩsyawa na mathĩna asu. Twĩsyawa na mathĩna ma ngoo, ũkethĩa ngoo yĩna maima, yĩna vinga ũndũ yaĩle ũvinga. Kakasyawa ũkethĩa mũtwe wĩna thĩna, either nĩ mũnene usũĩte kĩw'ũ kana ndũnaseũvĩka nesa. Kĩndũ kya mbee kĩla kĩtetheeasya mwana kũmbwa nesa, ĩla tũmĩtaa ũima wa mwĩĩ wa inyia. Na ũima wa mwĩĩ wa inyia nĩ inyia wa kana ate na itava, mwĩĩ wake wĩna ĩla afya yaĩlĩte, nĩũya lĩu ũla waĩlĩte, na kana nĩwĩkwĩthwa ena mathĩna angĩ ma kĩ-mwĩĩ. Ĩtambya yĩmwe ya vata mũno nĩ kwĩthwa kĩveti kĩte na itava kwĩthĩa nĩkyamina ũya lĩu mũseo. Na lĩu mũseo nĩla twĩtaa balanced, wĩna kĩla kĩndũ kyonthe. Folic acid nĩtetheeasya mũno nthĩnĩ wa kũmbwa kwa mamutha ma mwana, sana sana mũtwe, ũla tũmĩtaa nini w'ongo, spinal cord, kana kũla nerves syumaa, na mamutha angĩ ta ngoo. Kya katatũ, tũsũvĩa syana kũsyawa syĩ na mathĩna ma mamutha nĩ kana ndawa nyingĩ tũtũmĩaa nĩsyĩthĩawa na effect kũsiĩĩa ũndũ mwĩĩ ũkũmbĩka. Kwa hiyo, atw'a vethe na kĩtumi kĩnene mũndũ mũka ekũitava kana mũndũ mũka ũitavie nĩwaĩle kwĩsũvĩana na ndawa, unless vethe na kĩtumi kĩnene na ethwa akomanĩte na ndakĩtalĩ, ũkethĩa ndawa ila wanengwa nĩ ila iteananga mamutha ma mwana. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ya kũea mwana nĩyo ĩkũtũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa waendany'a naitũ. Mũvea mwanya kwa onthe ala maĩlya vilingi wa maũvoo na Sharon Ndinda nũndũ wa ũtwalũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩũtia mokonĩ make Erastus Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Ngĩkwendea kĩwĩo kyaĩlĩte na kyumwa kyaĩlĩte. Tiwa nesa.